Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Kamathali ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu, thumma yahiju fatarahu musfarran, thumma yakunu hutama. Wa fil akhirati adzabun syadidun wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ayyuhal hadirun wal mustami'un, khususèpon sadhâjâ jamaah majlis ta'lim, tor sadhâjâ hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngunjughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettep sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dhâlem parpangghiyân sabellunna bhâdhân kaulâ sempat membahas tentang bâdâna kecintaan terhadap dunia ka'dinto bhâkal dhâddhi pangkal dhâri cem-macemma kasala'an, bhâkal dhâddhi bhungka dhâri cem-macemma kakalèrowan. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ lakar cara parètonganna merupakan manusia sè ka'dimma manusia ka'dinto, orèng ka'dinto lakar mahallul khata' wan nisyan. Manossa ka'dinto kennengnganna, ponapa nyamana, kennengnganna kasala'an. Dhâddhi, sobung manossa sè ta' pernah andi' kasala'an. Sadhâjâna pagghun pernah andi' kasala'an. Sabudhu-budhuna, sapènter-pènterra, samèskèn-mèskènna, sasoghi-soghina, sè anyama manossa pagghun ta' lopot dhâri sè anyama kakalèrowan. Nangèng, kakalèrowan ka'dinto dhâng-sakadhâng èpatimbul kasadaran è dhâlem atè. Saèngghâna pas bilâ timbul kasadaran, tombu pèkkèran kaangghuy atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palang-palangnga, mon pas ta' èparèngè rassa tombu kaangghuy atobhât dâ' ka ajunanna Allah, ta' èparèngè tombu pangrasa jhâ' abâ' ka'dinto ngalakonè kasala'an, dhâng-sakadhâng abâ' pas ponapa nyamana, aromasa ta' parlo kaangghuy atobhât. Padahal sè anyama dhusa, sè anyama kakalèrowan, sè anyama kasala'an, ka'dinto bânnya' macemma. Bâdâ kasala'an sè èsangajâ, bâdâ kasala'an sè ta' èsangajâ. Bâdâ kasala'an sè èkapangrasa, bâdâ jhughân kasala'an sè ta' èkapangrasa. Dhâddhi ka'dinto sakodhuna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ nyo'on sapora dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri cem-macemma dhusa. Dhâri dhusa sè èkapangrasa tor jhughân dhusa sè ta' èkapangrasa. Dhâri dhusa sè èsangajâ tor jhughân dhâri dhusa sè ta' èsangajâ. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ bhâdhi nerrossaghi. Sè ka'dimma è dhâlem hal ka'dinto ghi' tettep è dhâlem bab sè samè tentang masalah bhâbhâjâna kecintaan terhadap dunia. Ka'dinto jhughân sempat èbahas bhâkal membuat ponapa nyamana madhâddhi atè ka'dinto dhâddhi lapang rata, artèna sobung cèkka'na kabhâghusân sama sakalè neng è atè. Wa ja'ala buqa'an safsafa. Dhâddhi, Dhâddhi, kadhi ka'dinto jhughân. Kecintaan terhadap dunia bisa makosong atè dhâri kabhâghusân. Dhâddhi, kabhâghusânna sè tadâ', èngghi cara parètonganna, bilâ ampon kabhâghusân sè tadâ', tantona kan pas aèssè kajhubâ'ân. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Dhâddhi, tabâligghâ ampon kadhi ka'dinto. Tadâ' pèkkèran bhâghus sakalè neng è dhâlem atè, misalnya, cara parètonganna. Kan sè bâdâ tanto pèkkèran jhubâ'. Sakènè'-kènè'na èngghi pagghun aèssè pèkkèran jhubâ', bilâ ampon tadâ' kabhâghusânna sakalè. Ponapa polè pas lakar kosong dhâri kabhâghusân? Abâ' ka'dinto dalam keseharian ka'dinto ghi' lebur ngalakonè kabhâghusân, ampo ghi' bâdâ bhâi. Cem-macem, cem-macem pangaterro jhubâ' sè nèngghâ' neng è dhâlem atè. Ka'dinto ghi' bâdâna kabhâghusân. Ponapa polè pas sajân ghemmet tadâ' kabhâghusânna sakalè? Tantona sè anyama kajhubâ'ân ka'dinto akan lebih leluasa menguasai hati kita. Kajhubâ'ân ka'dinto bhâkal berkuasa terhadap hati kita. Bilâ ampon atè èkowasaè kajhubâ'ân, tantona gerak-gerik tubuh kita, ucapan-ucapan yang kita ucapkan, pangèdingan-pangèdingan sè èdingngaghi abâ', pandangan-pandangan sè èoladhi, sè èabâs sareng mata bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, tantona pagghun lebih cenderung diarahkan kepada parkara-parkara sè jhubâ'. Karena lakar ampon èssèna atèna ka'dinto èssè'è kalabân sè jhubâ'. Karena atè ka'dinto, ponapa nyamana, aropa'aghi pengontrol dari seluruh anggota badan kita. Bahkan otak bhâi ka'dinto ghi' pagghun èkontrol sareng atè. Otak ka'dinto jhâ' sakènga berisi tentang kecerdasan, tapè atè ka'dinto sè sakodhuna kita isi dengan keimanan sopajâ bisa ngontrol jhâlânna otak, ngontrol jhâlânna tanang, ngontrol jhâlânna kopèng, ngontrol jhâlânna mata, ngontrol jhâlânna colo' cangkolang-cangkolangnga. Ka'dinto bilâ ampon èkontrol kalabân atè sè aèssè kalabân kabhâghusân, insyaallah bân moghâ-moghâ kabhâghusân terros sè èkalako bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Sanajjhân èngghi kadhi pamator sè ghi' bhuru, manossa ka'dinto mahallul khata' wan nisyan. Èngghi pagghun bâdâ tasalengka'na kasala'an, pagghun bâdâ ka'dinto, ta' bisa èpongkèrè. Maka mèla dhâri ka'dinto, fa 'alal 'abdi, maka sakodhuna èkaandi' kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, ay yazhada fid dunya, sopajâ carana èngghi ka'dinto kalabân zuhud terhadap dunia. Zuhud terhadap dunia ka'dinto bânnè pas laju nè'è ta' lebur dâ' ka urusan kadhunnya'an. Zuhud terhadap dunia ka'dinto èngghi lebbi mengutamakan akhirat ètèmbhâng kepentingan dunia. Ngèrèng ta' ponapa pabânnya' hartana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Ngèrèng pabânnya' dhunnyana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Sakèng jangan lupa, dhunnya ka'dinto jangan dijadikan tujuan utama. Jhâ' sampè' mala-ngalaè ibadah dâ' ka dhunnya ka'dinto. Karena ponapa? Karena bâlâina bhâkal lebbi rajâ. Bânnè pas ta' kèngèng soghi, bânnè pas ta' kèngèng, ponapa nyamana, bânnè pas ta' kèngèng dhâddhi orèng bhâjjhrâ, bânnè pas ta' kèngèng dhâddhi orèng sè berpangkat, kok samacemma. Tapè, yang penting, pangkat sè èkaandi' abâ', dhunnya sè èkaandi' abâ', harta sè èkaandi' abâ', ka'dinto dikontrol kalabân atè sè aèssè kabhâghusân. Saèngghâna pagghun ajhâlân neng è jhâlân sè bhâghus, èngghi ka'dinto jhâlân-jhâlân sè èkaridhâi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakodhuna èkaandi' kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ zuhud è dhâlem urusan dhunnya. Sala sèttong ciri khas kadhi ponapa sè èsebbhut zuhud dhâri ponapa nyamana? Kadhi ponapa seseorang ka'dinto bisa dianggap sebagai zuhud? Salah satunya ka'dinto bi alla yafraha bil maujud. Ta' kalabân arassa ghosènè bhunga bi' talebbi kalabân pan-ponapan sè èkaandi'. Èparèngè kaontongan è dhâlem usahana, è dhâlem pertanianna, è dhâlem perdaganganna, è dhâlem bisnis-bisnis laènna èparèngè kaontongan, èngghi senneng sakadâddhâ. Sennengnga ka'dinto kaangghuy menjadi bahan untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai Kasennengnganna ka'dinto, kasennengnganna ka'dinto pas adhâddhiyâ ghi' abâ' loppa dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana senneng bisnissa bhâjjhrâ, ontong pas èngghi berpesta-pesta sè di dalamnya ka'dinto pas berisi kemaksiatan dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal èngghi sakodhuna èngghi bersyukur atau syukuran makompol tatangghâna, makompol la-bhâlâna, asyukur asalameddhân. Èngghi akorraghi bân ollèna kaontonganna dâ' sadhâjâna. Akorraghi. Misalnya èngghi bhâjjhrâ è dâlem urusan bisnis ponapa misalnya, mempunyai hasil sekian ratus juta misalnya, èngghi pakompol tatangghâna, makompol tatangghâna sekitar 100, 200 orèng, sampè' 500 orèng pakompol kadhi ponapa. Adhâ'âr bersama, niyaddhâghi nyadhâka'ana bângaseppo, nyadhâka'ana rèng towa duwâ'na. Baik ka'dinto rèng towa duwâ'na ghi' bâdâ omor atabâna tadâ' ampon sobung omor, ka'dinto tettep bhâghus kaangghuy èsadhâka'aghi. Karna ponapa? Karna dhân-sakadhân bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, polana ghi' rèng towa duwâ' bâdâ pas ta' èsadhâka'ana sakalè. Yâ, asadhâka atas nama rèng towa duwâ'. Artèna, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ asadhâka niyaddhâghi ghânjhârânna èparèngaghi yâ dâ' ka rèng towa duwâ'. Ka'dinto bhidhâ bân parètongan bisnis kadhunnya'an. Mon cara urusan bisnis kadhunnya'an, abâ' ka'dinto asadhâka, abâ' ka'dinto aparèng obâng ka orèng, misalnya. Èngghi otomatis obâng ka'dinto ampon ta' èkandi' abâ', karna ampon lastarè èbâghi dâ' ka orèng laèn. Tapè è dâlem urusan bisnis akhèrat, jhâ' sakèng ka'dinto abâ' nyadhâkaè rèng towa. Ghânjhârânna èngghi èparèngaghi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka rèng seppo bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Tapè abâ' bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sè nyadhâkaè rèng towa ka'dinto mèlo jhughân ghânjhârânna. Bân mèlona ka'dinto èngghi bânnè pèra' mèlo karèna, tapè mèlo dâlem parètongan sè sejajar sareng ka'dinto. Ka'dinto tidak bisa, ponapa nyamana, tidak bisa dicontohkan terhadap kabâdâ'ân sè nyata, karna ka'dinto sadhâjâna merupakan keadaan di alam yang tidak nyata, bân ka'dinto aropa'aghi wewenang èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi padâna contona, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ akèrèm Fatihah, sakalèyan Fatihana ètojjhuwâghi dâ' ka bângaseppo-bângaseppo sè ampon adhingghâl. Èngghi mon bângaseppona 50 orèng, jhâ' sakènga mon èparètonga secara bisnis kadhunnya'an, wah, ta' mèlo saayat èbâng. Palèng mèlo du horop, tello horop èbâng, jhâ' sakènga. Angghep misalnya nyadhâkaè, ponapa, akèrèm Fatihah ka bângaseppo kapètto orèng misalnya. Èngghi kan mèlo saayat èbâng. Ca'na sè parètongan kadhunnya'an. Tapè parètongan ka'dinto bânnè parètongan kadhunnya'an polè, tapè parètonganna atè sè berkaitan langsung sareng kaimananna abâ' dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, tekka aku sè 50 orèng èkèrèmè Fatihah sèttong, masing-masing ollè Fatihah sèttong èbâng. Ka'dinto. Di luar parètongan kadhunnya'an. Sanajjhân cara parètonganna sè èkasadhâka ka'dinto èngghi dhunnya, karna sadhâka dâlem urusan dhunnya. Asadhâka obâng dâ' ka ana' yatim, misalnya. Èmaksoddhâghi nyadhâka'ana bângaseppo 10 orèng, misalnya. Sè èkasadhâka 100.000. Mon èparètong cara kadhunnya'an, ka'dinto kan masing-masing bângaseppona ollè ghânjhârân 10.000 èbâng. Ka'dinto manabi cara parètongan bisnis kadhunnya'an. Tapè manabi ka'dinto merupakan jalur akhèrat. Jhâ' sakèng aca'èpon istilah samangkèn èsebbhut jalur langit. Masing-masing èngghi ollè ghânjhârânna 100.000 èbâng. Ta' bisa, ta' bisa ka'dinto manabi èparètonga cara akal. Akal ta' dhugghâ. Masa' mungkin? Èghâ-dhugghâ kèya, akal ta' dhugghâ, èpadhugghâ-dhugghâ kèya. Èngghi pegghâ'. Tampar dâri Pèlarra Langghâr ka mor-tèmorra Tanèyan. aghâbâyâ jhâjhumuran misal. Tapara korang sameter. Ta' dhugghâ ka'dinto. Pas terros pagghun ètajâ', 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 èdhughâ'aghi. Èngghi pegghâ'. Pegghâ'. Kadhi ka'dinto jhughân. Pèkkèran. Ka'dinto pèkkèran, masa mungkin? Jhâ' pona 100.000 èkasadhekka'a ka rèng 10. Èkasadhekka'a ka na'-kana' yatim sèttong, ghânjhârânna èbâghiyâ ka bângaseppo 10 orèng, misalnya. Ca'na sè akal, mèlo 10.000 èbâghi. Tapè ka'dinto bhunten, masing-masing tettep mèlo 100.000 èbâghi, jhâ' sakènga. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Bi alla yafraha bil maujud, supaya tak terlalu berlebihan di dalam kebahagiaannya, bil maujud, terhadap barang-barang sè èkaandi'. Jhughân salaènna ka'dinto, wala yahzana alal mafqud, bân ta' kosèrè kong sossa, alal mafqud, atas bhârâng sè èkaèlangè. Abâ'na ka'dinto pernah andi' kaontongan dâlem bisnissa, misalnya. Bisnissa bulân mangkèn andi' kaontongan sekian, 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 sekian polo juta, sekian ratos juta, misalnya. Pas onèng-onèng, nèkè, cangkolang-cangkolang, èkèjhâ' malèng, misalnya kamalèngan. Otabâna ècapo' tepo. Otabâna manabi sistem cara samangkènanna, terkadang ka'dinto ada konsleting di dalam urusan banking. Dhâddhi ka'dinto onèng-onèng, obâng neng rèkenèng temmo ghemmet. Dhâddhi ka'dinto nalèkana kaèlangan kadhi ka'dinto. Wala yahzana. Ponapa nyamana? Ta' posèngè adhâddhiyâghi ponapa nyamana ghi? Karèkongan. Tidak menjadikan duka, tidak sampai berduka. Nèkè sossa lakar jelas sossa. Ta' sossa'a. Lalakon sè èlakonè saponapa bulân, lalakon sè èlakonè pan-saponapan taon, onèng-onèng temmo ghemmet nyangkalèyan. Pasèra sè ta' sossa? Saking jangan sampai kesusahannya ka'dinto, jhâ' sampè' adhâddhiyâghi abâ' èlang hubungan sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yasyghuluhu thalabuha, bân jhâ' sampè' abâ' ka'dinto marèpot abâ'. Marèpot dalam artian rèpot abâ' ka'dinto jhâ' sampè' mengalahkan kepentingan dâ' ka kepentingan Allah pas èpor terhadap kepentingan dunia. Thalabuha, è dâlem masalah nyarè dunia. Jhâ' sampè' abâ' arassa rèpot kaangghuy aibâdâ, polana abâ' ka'dinto andi' karèpotan urusan dunia. Wat tamattu'u biha, bân jhâ' sampè' abâ' ka'dinto arassa rèpot kaangghuy berhubungan dengan Allah dalam rangka at-tamattu'u biha, dalam rangka bersenang-senang kalabân dunia. Ollè kadhunnya'an, èngghi entar awisata misalnya, sehingga napa dalam wisatanya ka'dinto adhâddhiyâghi abâ'na ka'dinto cangkolang-cangkolangan dalam tanda kutip, adhâddhiyâghi abâ'na pas sajân loppa dâ' ka ajunanna Allah. Entar ka wisata-wisata sè mengandung unsur kemaksiatan, tor samacemma. Dhâddhi, saèngghâna pas menyebabkan abâ'na ka'dinto sajân jhâu dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otabâna, jhâ' sampè' karèpotanna è dâlem urusan dhunnya ka'dinto bisa menjauhkan amma huwa khairul lahu 'inda rabbih. Dâ' ka parkara-parkara sè bhâghus mètorot parètonganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ mungkin tidak bisa memberikan perhitungan secara langsung ponapa parètongan sè bhâghus mètorot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè palèng sakonè'na, saamponna abâ' ka'dinto ngajhi molaè ghi' kana', nyarè èlmo molaè ghi' kana', tantona pagghun onèng ka'dimma parkara-parkara sè èkaridhâi Allah bân ka'dimma parkara-parkara sè èkabâji'i, èkabhendhuwi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, jhâ' sampè' karèpotanna è dhâlem masalah nyarè dhunnya ka'dinto, jhâ' sampè' ponapa nyamana, jhâ' sampè' matadâ' dâ' ka parkara-parkara sè èkasennengngè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. wa an yakhruja hubbal jahi min qalbihi. Bân sakodhuna orèng ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sopajâ bisa mengeluarkan è dhâlem atè bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, makalowar buwâng sèfat-sèfat hubbal jahi. Senneng dâ' ka kajhâjhâ'ân, senneng dâ' ka kakobâsaan. Artèna, bânnè pas abâ' ka'dinto ta' kèngèng dhâddhi orèng sè kobâsa. Bânnè abâ' ka'dinto ta' kèngèng dhâddhi orèng sè jhâjhâ. Artèna ka'dinto kajhâjhâ'ân sè alompa'è dâ' ka orèng laèn. Jhâ' sampè' abâ' ka'dinto dhâddhi orèng sè bangga atas prestasi, sehingga dengan prestasi yang ada, diri kita cenderung merendahkan orang lain yang tidak berprestasi. Asakola satènggi-tèngghina, saèngghâna pas dhâddhi orèng sè pènter, dhâddhi orèng sè cerdas. Tapè kecerdasannya ka'dinto hanya dibuat untuk merendahkan orang lain yang berpendidikan rendah. Jhâ' noro' aca-acara bâ'na. Jhâ' ta' tamat SD bâlâkka' èko. Jhâ' tomata orèng. Iyâ, iyâ, profesor ayo, jhâ' lupa dulu. Misalnya. Dhâddhi, ketika itu kan èlmona hanya untuk dibuat merendahkan orang lain. Jhâ' sampè' ketika itu, jhâ' sampè', anu, sakodhuna èpakalowar pangaterro kaangghuy kajhâjhâ'ân. Sè kajhâjhâ'ân ka'dinto bisa menjadi sebab abâ' ka'dinto merasa lebih baik daripada orang lain. Saèngghâna abâ' ka'dinto hatta yastawiya indahu al-madhu wad-dzammu. Saèngghâna bilâ ampon dikeluarkan kecintaan terhadap, ponapa nyamana, kajhâjhâ'ânna abâ', abâ' ka'dinto tidak lagi memikirkan, tidak lagi peduli. Ta' peduli polè, ampon ta' tong-marètong polè. Antarana al-madhu wad-dzammu, è antarana èpojhi bân ècalè. Nah, ka'dinto sè rang-rang orèng sè bisa. Termasuk bhâdhân kaulâ dhibi' ka'dinto ghi' ressana tekka'a bâ'-nyobâ'. Sama bisa'a èngghi pagghun ampo bâdâ bhâi sè dhâddhi lang-alanga abâ' kaangghuy ta' bisa dâ' ka ka'dinto. Kaangghuy mapadâ tarèma'anna dâ' ka abâ' nalèkana abâ' èpojhi bân nalèkana abâ' ècalè. Mon èpojhi tantona rassa senneng. Tinggal pabiyasa, èpojhi èngghi ampon biyasa. Tinggal jhâ' posèngè arassa bangga terhadap pujian manusia. Karena bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ta' bhâkal ontong atas pujianna manossa. Tapè sè bhâkal dhâddhi kaontongan nalèkana abâ' ollè pujian dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi abâ' ka'dinto è antarana èpojhi, abâ' ka'dinto ècalè, ècalè ampon sajemma, jemma, jemma. Tapè panyalèyan ka'dinto ta' adhâddhiyâghi abâ' arassa seddhi. Tinggal tekka'a ècalèya kadhi ponapa, ampon padâ bhâi. Padâ bhâi parètonganna. Antarana abâ' ècalè bân abâ' ka'dinto èpojhi. Padâ bhâi, angghep ca'na sè samangkènana èkoca' ta' ngèfèk, ta' apangaro dâ' ka abâ'. Ghi lakar malarat polana. Karena ponapa? Karena lakar bâlessanna rajâ dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk jhughân, saèngghâna abâ' jhughân, ponapa nyamana? Di dalam hal ka'dinto, samè jhughân parètonganna, è antarana wa iqbalil khalqi wa idbarihim. Jhâ' sakènga'a. Nalèkana bâdâ orèng sè nyander dâ' ka abâ', nalèkana bânnya' orèng sè senneng dâ' ka abâ', èngghi sabiyasa bhâi, jhâ' posèngè arassa bangga. Ma' la sakampong dinna' rèya orèng senneng kabbhi, ma' la sadhisa dinna' orèng senneng kabbhi ka sèngko'. Pas arassa abhângga, ampon jhâ' sampè' arassa bhângga. Jhughân sabhâligghâ wa idbarihim, bân mongkorra orèng. Ampon èkabâji'i orèng, èlè-calè orèng, èca'-koca'è orèng. Èngghi ampon tinggal, ta' ambu kennèng engko' sè pèkkèrè, jhâ' posèngè kaberrâ' ka dâlem atè. Tinggal. Karena ponapa? Masing-masing mempunyai tanggung jawab tersendiri è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, nalèkana èkasennengngè orèng, nalèkana èdâtengngè orèng, nalèkana èsèngghâi orèng, ka'dinto jhâ' sakènga cara bhâsana. Ka'dinto, tadâ' bhidhâna antarana èpojhi bân ècalè. Tadâ' bhidhâna antarana èsandherri orèng bân èbungkorè orèng. Ka'dinto tadâ' bhidhâna dâ' ka abâ' bilâ ampon abâ' ka'dinto tidak mengedepankan kepentingan dunia. Karna ponapa? Karna fa inna hubbal jahi, karna songghuna kecintaan terhadap kajhâjhâ'ânna abâ', kasennengngan terhadap kajhâjhâ'ânna abâ'. Abâ' ka'dinto arassa senneng, arassa bangga bilâ ampon abâ' jhâjhâ. Ka'dinto adarru ala shahibihi, lebbi bâbâjâ dâ' ka abâ'na, dâ' ka pemiliknya. Min hubbil mali, ètèmbhâng lebur dâ' ka harta. Ghân lebur dâ' ka urusan dhunnya ka'dinto ampon bâbâjâ. Bahkan ka'dinto sè lebbi bâbâjâ polè, nalèkana abâ' ka'dinto lebbi senneng terhadap kajhâjhâ'ânna abâ' dhibi'. Bân ka'dinto keduanya, wa kilahuma dallani ala raghbati fid dunya. Bân ka'dinto sadhâjâna menunjukkan atas kecintaan terhadap dunia. Nalèkana abâ' senneng atas pojhiyânna orèng, atas kajhâjhâ'ânna abâ'. Nalèkana abâ' ka'dinto pas arassa seddhi polana èlè-calè orèng, pas èbungkorè orèng, ètinggal orèng. Ka'dinto noduwâghi jhâ' orèng sè kasebbhut ghi' aropa'aghi orèng sè senneng terhadap dhunnya, senneng terhadap ponapa nyamana, terhadap kajhâjhâ'ân-kajhâjhâ'ân dhunnya, senneng terhadap ponapa'an bhâi, parkara-parkara sè masakè' è dâlem urusan dhunnya ka'dinto ghi' èpèkkèr, parkara-parkara sè masenneng ka'dinto terros ghi' dibangga-banggakan, ka'dinto akan berdampak negatif, bhâkal dhâddhi mudarat dâ' ka abâ'. Wa hiya aduwwatun lil insan. Karena songghuna kecintaan terhadap dunia ka'dinto aropa'aghi moso dâ' ka sadhâjâ manossa. Karena ponapa? Karena walidzalika lam yanzurillahu ilaiha. Karena kalabân parkara sè kasebbhut, kalabân parkara sè kecintaan terhadap dunia, kecintaan terhadap kejayaan, ponapa, kajhâjhâ'ânna abâ' ka'dinto akan mengakibatkan orèng ka'dinto lam yanzurillahu ilaiha, ta' bhâkal èpandeng sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lakar maha ngoladhi, tapè ta' èoladhi sareng ajunanna Allah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Bilâ ampon ta' èoladhi sareng ajunanna Allah, kan padâ bhâi bân orèng ta' èken-rèken. Bilâ ta' èken-rèken, jhâ' polè kosè ka akhèrat. Ghân neng è dhunnya bhâi, entar namoy ka romana orèng pas ta' èken-rèken. Abâ' arassa bingong, ponapa polè ka akhèrat buru dâpa', pas onèng-onèng ta' èken-rèken. Kèya bingongan polè. Bân sakodhuna orèng-orèng sopajâ, ponapa nyamana, sopajâ terhindar dari, ponapa, terhindar dari kasennengngan kaangghuy mencintai kajhâjhâ'ân, tor jhughân terhindar dari kecintaan terhadap dunia. Ka'dinto sakodhuna tazayyanat bizinatil auliya. Sakodhuna, ponapa nyamana, menghiasi diri dengan hiasannya para wali. Para wali ka'dinto, kadhi ponapa sifat-sifatnya para auliyaillah, kadhi ponapa sifatnya para nabi, èngghi mon laju nèng akaca'a nèrowa sifatta Rasulullah, mungkin abâ' ka'dinto cè' abessa. Cè' kosè nèrowa sifatta Rasulullah sè sadhâjâna. Nèrowana sifat sabbhârra Rasulullah bhâi, èngghi jelas-jelas ampon ta' bisa. Nèrowana ibadana Rasulullah bhâi, ta' bisa. Rasulullah ka'dinto bilâ karè sholat malem, èngghi cangkolang-cangkolangnga sampè' kosè jhuko' dâina cangkolang laju ka'dinto. Ibudai pas jhughân padâna ka'dinto sampè' kosè kolèca dâri sebbhudda taghârsot, taghârsot. Bânnè gharsodhâghi. Karna kan sakadhâng orèng ampona pas dâina èghusoddhâghi, sojud sakèng juk-enjugân kadhi ka'dinto. Molaè celleng, molaè akaton sebagai ahli ibadah, ya. Bhunten bânnè kadhi ka'dinto. Ka'dinto la ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka ka'dinto. È dâlem masalah sholat malem qiyamul lail, Rasulullah ka'dinto sampè' padâna ka'dinto kolè. Berhias diri dengan hiasan para wali. Hiasannya para wali. Ta' mampu ponapa, mengikuti hiasannya para wali, kadhi ponapa para wali ka'dinto menghiasi hidupnya. Nèka palèng kakonè'na mon cara samangkènanna nèro kadhi ponapa lalakon-lalakonna para ulama. Nèro lalakonna para sholihin, orèng-orèng sholeh, para ulama, para kèyaè, para ustad, ka'dinto kadhi ponapa ètèro ghulina, sopajâ abâ' ka'dinto selangkah demi selangkah bisa menjadi lebih baik. Hatta tajarra'u muraratas sabri. Bân abâ' ka'dinto parlo mencoba kadhi ponapa rassana paè'na rassa sabbhâr. Karna rassa sabbhâr ka'dinto, nèka mon neng è dhunnya, èngghi lakar paè'. Abâ' èkanèyajâ orèng sabbhâr, èngghi paè'. Paè' lakar, kasabbhârân ka'dinto lakar paè'. Èngghi, mabâdâ orèng èkanèyajâ orèng pas, anu, arassa senneng. Èngghi, kecuali orang-orang tertentu. Èngghi, mabâdâ orèng narèma musibah pas arassa bhunga. Èngghi bâdâ sakèng rang-rang. Rang-rang. Orèng sè ngamallaghi alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillah, sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hal, è dâlem sabbhân-sabbhân kabâdâ'ân. Ala kulli halin wa ni'matin. Atas sadhâjâ kabâdâ'ân, tor jhughân sadhâjâ kanè'matan. Sadhâjâ kabâdâ'ân, èngghi manabi sè sadhâjâ kanè'matan, èngghi mè', anu, ponapa? Lakar tot-patot, ca'na sè akal kaangghuy asokkor. Tapè è dâlem sabbhân-sabbhân kabâdâ'ân, kabâdâ'ân kadhi ponapa bhâi? Kabâdâ'ân sossa, asokkor. Kabâdâ'ân rèkong, asokkor. Kabâdâ'ân malarat, asokkor. Kabâdâ'ân jembhâr, asokkor. Kabâdâ'ân kellar majâri otang, asokkor. Kabâdâ'ân ta' kellar majâri otang, èngghi asokkor. Bânnè asokkor polana ta' kellar majâri otang, tapè tettep asokkor atas ponapa nyamana, atas katantowanna Allah sè ètantowaghi dâ' ka abâ'. Asokkor terros dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu syai'in yusyghiluka 'anillah. Sabbhân-sabbhân parkara sè marèpot abâ'na kabbhi jârèya dâri ibadah dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa huwa dunya, maka jârèya tamaso' parètongan dhunnya. Lalakon ponapa bhâi sè adhâddhiyâghi abâ' ka'dinto arassa rèpot kaangghuy ibadah dâ' ka ajunan Allah, maka ka'dinto cara bitonganna dhâddhi dhunnya, parètongan dhunnya. Tapè sabhâligghâ, wa kullu syai'in yu'inuka 'ala tawajjuhi ilallah. Tapè sabbhân-sabbhân parkara sè bisa menjadi pendorong kaangghuy ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngadhep dalam artian to'at ajhâlannaghi parèntana Allah, to'at ajhâuwi sadhâjâ larangan-laranganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, to'at è dâlem berbuat baik kepada sesama, fa huwa ukhra, maka hal sè kasebbhut aropa'aghi urusan akhèrat. Dhâddhi, bânnya' lalakon akhèrat, tapè pada akhirnya dhâddhi lalakon dhunnya. Saka'dinto jhughân, bânnya' jhughân lalakon dhunnya sè parètonganna mètorot ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi parètongan akhèrat. Tekka' dhâng-paddhâng lalakonna lalakon dhunnya, tapè ka'dinto nilaiya è ajunan Allah dhâddhi nilai akhèrat. Tapè bânnya' jhughân lalakon-lalakon sè dhâng-paddhângnga lalakon akhèrat, ka'dinto bisa dhâddhi lalakon dhunnya. Nèka bânnya' contona, tor jhughân dhân kaulâ sebbhut nyontowaghi. Dhâddhi ta' mabi nyontowaghi polè. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Mungkin cokop sapanèka saos pamator, marang moghâ sè sapanèka ka'dinto bisa dhâddhiyâ kamanfaatan sè rajâ. Para panjenengan sadhâjâ. Korang lebbina nyo'ona ma'af. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.